Oc, nzunc naaiv ninh ndo wuov luoqc sai-diex daaih ninh faaux ndiev wuonh taiv mingh heuc lungh oc. Naaiv dungz yiem gu'nguaaic dungz dieh naaiv. Zeiz maaz. Naaiv sou. Deix naaiv sou oc. Sou buov wuov yiem naaiv siang. Naaiv Youz Seng oc, Youz Seng ih zanc ninh souv jienv ndau naaiv. Naaiv Youz Seng wuov yangh jienv jauv mingh naaiv. Ninh ndo wuov gox daaih mingh haaix ndau gorqv mingh mv duqv gox, yangh dangh jauv nor zuqc faaux ninh norm dieh mingh bueix. Mv huaav dauh naaiv Nziec Seng oc, naaiv กำลัง yangh jienv jauv, zueiz njiec gu'nguaaic dangx gu'nguaaic coux naaiv. Naaiv Nziec Seng dauh naaiv. Mv dauh naaiv Meix Njiec oc, mv dauh naaiv. Meix Njiec naaiv, Meix Seng Njiec wuov. Mv dauh naaiv Ong Cengx oc, naaiv Ong Cengx naaiv mv dauh naaiv. Mbuo buatc hiuv duqv dongh mv dauh Ong Cengx aqv. Naaiv mienh dieh longx naaiv, naaiv Youz Seng nyei biauv, mienh dieh longx orn nyei naaiv Youz Seng nyei biauv naaiv oc. Ziux bun mbuo mangc oc naaiv. Nzunc ninh faaux wuonh taiv mingh ceqv wuonh taiv daaih heuc lungh oc. Buangv naaic ninh ndiepv nyei, dangh yie hapv dien ninh yaac mv cuotv aqv. Nzopv jienv deix dorngx. Mingh zungv norm dorngx daaih hitv jienv bun ninh aqv. Kuv jiex wuov. Taux ninh sou lorngx jienv ndau bun ninh mangc haic deix. Zuonh zaax wangc ndaauh kaux wangc biouz yietv buang juov yuonx yietv zeiv 36 siex 24 siex, hongh en 17 siex, gorngv wuov wangc en gorngv wuov siex zinh siex hoz, gorngv wuov nyei siex cuotv yiem wuonh yangh mbaeqc, yangh wuonh yangh mbaeqc. Nyutc daaix siex baengh orn siex, siex hengx siex wangc. Dangh biei biaa นาที liuz duqv saah. Camv naaic mbuo faaux jienv hnangv nor gauh jangx duqv, jangx duqv gorngv. Mienh yietc juangc camv. Baengh orn 24 siex. Nzunc naaic cuqv aqv. Daauh nzunc naaic, daauh nzunc meih gorngv cuqv, dieh nzunc meih ziouc yietv biomv daaih ziouc gorngv maaih hnyouv nyungc sou mbuo zaux nor hnangv nor. Cuqv biouv baav yuonh, biouv baav yuonh, yienc horc zaux sic zaux biouv siangx tien muonc. Cuqv biouv baav hengh, biouv baav hengh, yienc horc zaux sic zaux biouv siangx tien ndengc. Biomv daaih gorngv kangv aqv. O, cuqv biouv yaac yuonh, biouv yaac yuonh, jiepv nyietc yaac nzih suonc zaux hongh en siex gorngv wuov nyiv ndoz, baengh orn biuv yietv ndoz, 36 siex, 24 siex, nyuotc daaix siex, Hungh en 17 siex jaaux ndoz siec si soqv soqv wetv doz tien loz ndengc doz tien loz ndoih. Aengx biomv sing. O, cuv biouv yaac horngh, biouv yaac horngh, jiepc nyetv sic naamh yaac nzih suonc zaaux. Baengh orn wangc biouv yietv buang, gorngv wuov juov yuonh yietv zeiv hungh en siex gorngv nyei ndoz. Gorngv wuov hungh en 17 siex gorngv wuov yietv ndoz, 36 24 siex yietv ndoz, nyuoqc daaix siex yietv ndoz, jaaux ndoz siec si soqv soqv doz tien muonc, doz tien loz ndengc, siangx tien loz njoux, siangx tien loz ndoih. Nzunc maengx biomv sing liuz gorngv naaic. Nzunc maengx biomv sing. Weic mv siouv si wangc biouv lueic, hnyangx yiem torqv siangx loz, nyuotv waangc nzienc, nyuotv waangc loz nzienc. Norm siang naaic maaih naaiv 36 siex, 24 siex, hungh en daic siex 17 siex, ndaauh kaux wangc biouv yietv buang juov yienh yietv zeiv, hungh en siex. Yiem naaiv norm gorngv wuov daav luonh cie cie siangx, siouv luonh cie cie siangx oc. Cie siangx luh guon jaauv lorngc muonh hlaax nyuoqc daaih orn nzienh sengx gong fuv muv jaauv niepc zunv coqv, muonh sou taux orn muonh biuv taux daanh zaangc yaac mv bun caa njiec yaac mv bun corc oc. Cie siangx da'yietv, sienx siangx da'yietv, cie siangx da'nyeic, sienx siangx da'nyeic, cie siangx da'saam, sienx siangx da'saam zih bienx yietv nzoih yietv nzengc oc. Wuov nziaaux aengx buonc bieqc. Zorqv kuaaiv zeiv nyei mangc gaax. O, naaiv norm luonh cie daauh zaangc se maaih naaiv baengh orn siec sou wangc biuv naaiv oc. Yietv zeiv 24 siex yietv zeiv, nyuoqc daaix siex yietv zeiv, jaa-fin siex yietv zeiv oc. Daaux zaangc luh guon juov lorngh muonh nyieqc nyuonh dunv muonh sou taux orn muonh biuv taux daanh, zaangc yaac mv bun caa njiec yaac mv bun corc oc. Cie siangx da'yietv, sienx siangx da'yietv, cie siangx da'nyeic, sienx siangx da'nyeic, cie siangx da'faam, sienx siangx da'faam, zorqv bienh fei tien baac horc yuonc zongx, youz bienh lienh huaa buv dorv yuonc zongx, daaux lueic cie cie siangx, siouv lueic cie cie siangx, cie siangx sienx siangx da'yietv da'nyeic da'saam zih bienx yietv nzoih yietv nzengc oc. Youz bienh lienh huaa buv dorv yuonc zongx. Wangc biouv gorngv wuov nyei gorngv yietv buang, gorngv ndaauh kaux wangc biouv yietv buang juov yuonh yietv zeiv, baengh orn wangc biuv yietv buang juov yuonh yietv zeiv, 36 24 nyuoqc daaix siex. Gorngv wuov nyei 17 siex wangc en siex oc. Jaaux ndoh muonh sou sienx sou taux orn sienx biuv taux daanh oc.